Paska hun nipi kal khatna, Mate lian 28, a neu 8 pan 15 ciang. Tua ahih ciangin numeite lau le nuam mahmah thuah in han panin a nungzuite kiangah tua thu ko dingin manlang takin a tai uh hi. Jesu in amaute thakhatin na dawntuah a, note na cidam ta un, ci-in a hopih hi. Tua ciangin amaute in Jesu kiangah hong pai uh a, a khe kawi-in a bia uh hi. Tua khit ciangin Jesu in amaute kiangah, lau kei un, pai unla na sanggamte Galilee ah a pai dingin va gen un. Tua lai-ah kei hong mu ding uh hi, a ci hi. Tua numeite a pai laitak un hancingte pawlkhat khuapi sungah pai uh a, thupiang khempeuh siampi liante kiangah a ko uh hi. Siampite le upate kikhawm uh a, ngaihsutna khat a gel uh hi. Galkapte sum tampi pia uh a, zan laitak ka ihmut kal un a nungzuite hong pai-in a luang a gusim uh hi, ci-in mite kiangah va gen un. Hih thu Pilat in a theih leh note hong mawhsak loh nadingin kote in amah ka na lungkimsak ding uh a, na buai loh nadingun kong huh ding uh hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin galkapte in sumte sang uh a, amaute a kithupiak bangbangin a hih uh hi. Tua thu Jew mite lakah tu dongin a kizel lai hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.